Rong alam, athema ahokpet ning karong alam lake, ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao alongri lapen amonit atum aphan ta kerai ke aphansi ilitum APHLC pen klembomlo, lapen labangso kerai kangtung apot non 24 plus organization pen alangli chief convener Roton Terang kehai lapen alangli along bang, ano ne bang, bang ingkoi ra isi alangli along dak APHLC along nangchepa-ok. Lapen BJP pen bang kethom nangdunlo. Alangli inut abangke Mohori Senar. Alangli BJP along kedo-an ahut ke Minority Morcha a president lo. Non alangli BJP aphan ning kangsamse, ning kangsamse mane ning dokno dak lo. Athema ilitum tribe abirudhe si klem baran la BJP atum. Lapusi alanglitum ta non APHLC along nangchepa-ok dunlo. Lasi alanglitum aphan chorolo, lapen rat atum aphan ta nelitum anatthu pen ning karong chepeklang. Kardom. Non alangli Roton Terang akehai si alangli nat pen ningjepo pusi neli ningrilo. Lalo, kopi pusi pini ilitum dak chetong nangkok ma, mate kadokave dak nangkok ma, kadokave ta non kamunthi nangji apor nangkele. Lapen ke kamunthi nangji jada alam ta avelo. Non kevangji MLA election tarik 8 lo ho. Lasi halaso election ahut abangke alliance candidate sir J.I. Kathar, retired IAS, alangliphan pahai nangji kopi pusi neli keningje ma. Labangke isipen udanlo pulotangte dobom Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen ke bangphli MLA di kedamtang bangphli lang, bangphli MLA lapen ke MP inut. Non puan ta Karbi Anglong akesung lapen ke Karbi akhei akesung apot latum arjap. Athe kopi pusi arjapjedet ma, lake ilitum kadokave ta chini. Lasi laso ajoine pen masi ilitum kadokave ta arpu dolo, lasi la akhei karjap asongjapo atum along itum kacherap atum nangji aphan ke kami nangchejor nang. Then non jada bidi non BJP ke ilitum Karbi Anglong aphan ke kemesen kalilo. Kemesen kalilo pu apot ke kecheng pen kejut alam lang amu pulote lalo. Non Karbi Anglong atok anu ke umjuklo. PGR, VGR eviction nangji. PGR, VGR eviction nangji pu abang non case do pusi. Te case dokok klemklelo lake. Keklemkle ke aphansi lake kapanglem ke lake. Ningkan hini kethom soselo. PGR, VGR aputhak ta latum keklem. Athe a case bang pichok pen aphi pusitame alanglitum respond masi ningkan hini soselo. Non hur chodut ajoine si ako non abang ke alangtum isi dengan klem chot. Ako a case ke lapu basi padokok lupo. Case ke haidet pusi latum klemkle, klemkle pu abang ke, kehai tang a case ako ningke alangtum klem hai pulote kopilo. Di, athe para 2 sub para 7 ateng pen itum aphan methang a council kecherai nangji ajakong ningke klem thekthe, klem hai ple halatum aphan kecherap dun ali avelo ma. Di, kali ma kalang. Lasi ako la chot ta kali lang. Non abang ke itum asongjapo lapen ke Karbi Anglong atok anu kedo atum aphan kapamang lapen ke kachongpai, kachongthui a politics aphan klemlo. Klemlo pu abang ke nanglitum kadokave ta chini tahai. Kedamtang Taralangso along abang ke Village Council aputhak Traditional ateng pen chunelo pusi rat ateng do. Kapamanghu pen archodet. Kadokave ta chini tahai. Ta non pon ta hala chunchelang kechun akam le traditional ke vanlo. Non abang ke, latum abang ke Panchayat Raj Act si nang-impose. La kadokave ta chini nai. Rong asar ajakong nangji pu kachesong abang kachesong nang ateng. Lapen ke laso kachesong kapachunji pulo tangte APHLC pen abung kali mati. Lasi neli ke non laso kengkam abang step deng nangkok. Te non dobom Karbi Anglong Autonomous Council atum dikanglim pen keklem abang ke Article 243 pensi la Panchayati Raj Act si latum ka-implement ji aphansi kengkam kachijok neli kachini ateng. Lapen ke non abang ke bang kowet si members of the judge. Karbi customary law ta avelo, jat ta avelo, latum abang ke. Non abang ke jat abidi non, latum abang ke la inglong aso aphan kosonsi keber-i ma halaso apot, angdeng abang si dorong lo athe. Non to boma council kachari ke lake. Latum do kachari kalidet mati. Ako kethek atum do kachari kali. Kethek ko putangte laso aphrang si klemdetpo. Karbi akhei aphan chinghong duk, Karbi akhei abiduk pute nanglitum halaso. Ta latum klemkle. Klemkledet athe ke, ison pen ke kethekthelo, lapen ke ison pen abang ke BJP RSS ka-control a-council pen arlo. Lasi BJP RSS a-council ka-control ke lake, inglong aso mate tribal laso atum aphan ke, kemesen angthek jat ta theklongdetlo. Lapen ke, laso ajoine si non abang ke, kevangjilang ahut abang ke, jongsi pini non kevangjilang ahut, kethurmi ariso ejang pen chenglok. Pi phurun po phurun atum ta, laso aputhak, arsikjit pen matha ponpe pulote kevangjilang ahut abang ke, ningkan la MLA election jutdet pen aphi lo pulote alanglitum ke dak Panchayati Raj Act ta nang-implement po. Lapen ke, kaprek, la new rules keframe-ji aputhak pusitame latum avive klemrong tahai lo. Non abang ke except janle pusi pe pusitame hadak qualifying date pen qualifying period ke 1951 a-rules along ta mention pon dak do. Sitame halaso ateng pen latum keklem ahin si. Kaprek atovar pen bang aso aphan nangpajokdun long mane atovar ta latum klembom. Jongsi ahok pen non ta laso rules ateng pen pusitame longle doneng ahem thirklong nai, latum te pulo tangte vote nangjong longle pusi hala dak mention do ma. Sita non lapu ke langle ke. Hem bhara kedo atum aphan ta latum abang ke padodetlo. PGR, VGR along kedo atum aphan ta vote pajok lo. Hala ke komatlo kechokche ke. Latum amatsi kechokchelo. Lapen ke latum akemang ateng jongsi dambom lang pulote Karbi akhei ke danger angdengsi dolo. Lapen ke non ateng pulo tangte la suri isi hini aphi ke pakat tunan si pajut pen. Non abang ke kudamelo pulote itum rat athengno abang ke gas amen pen ta ko-an le nai sok lo. Non ke gas atangka pangrum dor si non abang ke ake si avedetlo, abi nang hoi pabi man. Non abang ke ako thek thek je thor sunoi ko pai lipo man di. Pena pena dik pelo de lake ake si kami lipo. Latum abang ke lasi latum ke non abang ke rat aphan akesung lapen a-line kapachejeng lapen ke xerox hala document xerox kapakuri tot ansi apor papadam pulo daksi. Document xerox kakuri tot lapen a-line kapado tot. Kopi pusi kipu ma la BJP atum aphan abang ke kecheng ke tangka kelar pen lo. Dei, ladak pen aphi non aphi abang ke corona ta ho. Pine eson pathe ta pensi lahai divert kurisi corruption claim lo. Lapen ke non ke ko-an lone rat athengno ke ilitum e thekdun longlo. Rat athengno ke pada ra crore ra crore ra tangka nanglelo. Kachingthur itum claim lo longlo. Ta rat atum pilo ke keklem longlo. A constituency tilang amount te contractor bang ko-an lo kedun long. Contractor si ave. Non abang ke BJP along kedo workers atum anta neli kechoningrilo. La hemso lok akam keklem ajoine pen nangtum party chihun lo. Ajat ta lelelo lake. Non abang nangpaselet bin pen nang here jat ta avelo, arni bang meeting padunpo la nangpajutdet. Lasi kadokave ta kevang en pen la kehaiji aparty along le kevang oi pu bang lo. Non e hala ke kanglup ta atelong lo mati hala. Kanglup ta atelong along kethadun dera. Non kehaiji lapen ke kachingthurji a Karbi Anglong pachingthurji aparty along le kevangji aphansi neli choningrilo. lapen dak inglong aso atum aphan a-safety dolo, lasi kadokave ta vang-etji aphansi neli pen chini dia si pen pen. Choro lo, non nelitum,